Na'am. Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma 'abadna min dunihi min syai' nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min syai'. Alasan orang-orang kafir bila sudah terperangkap, bila sudah tidak mempunyai hujjah, maka mereka meniru perbuatan syaitan, lebih menyalahkan kepada Tuhan, lebih menyalahkan kepada Allah berbandingkan kesalahan diri sendiri. Hadirin hadirat, kita ini permasalahan yang paling utama kepada manusia dan jin adalah permasalahan ego. Bila seseorang itu enggan untuk mengaku salah, lebih teruk bila ia tidak mahu memperbetulkan kesalahan, lagi lebih teruk kalau mendakwa kesalahan itu jadi betul. Ini bahaya yang paling besar bagi seseorang. Orang-orang kafir Quraisy mengatakan bahwasanya kami ini tidak menyembah Tuhan, yakni Allah, dan kami sembah berhala. Ini juga Allah punya kehendak. Kalau Allah berkehendak kami tak sembah berhala, maka kami tak sembah. Tapi karena Allah berkehendak kami sembah berhala, ya ini kehendaknya Allah. Jangan salahkan kami, salahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tengok bagaimana seseorang itu bila sudah berada dalam kesalahan, dia melemparkan kesalahan kepada orang lain karena enggan untuk mengaku salah. Berapa banyak orang kadang-kadang tergelincir menuduh Tuhan yang bukan-bukan. Allah tak sayang aku. Sebab apa? Sebab dia duga aku. Allah tak sayang aku. Sebab apa? Aku dah cari kerja kemana-mana tak jumpa. Allah tak sayang aku. Aku sakit tak dibagi sembuh. Hal ini bahaya bagi seorang beriman untuk berkata demikian kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menuduh kepada Allah dengan tuduhan yang tidak baik. Bukankah Allah itu maha pengasih? Bukankah Allah itu maha memberi? Bukankah Allah itu maha menyembuhkan? Bukankah Allah itu maha menyayangi? Lalu di mana letak nama-nama ini kalau orang mendakwa Allah tak sayang, atau Allah itu kedekut tak bagi aku rezeki duit, Allah itu begini, Allah begitu? Sifat-sifat Allah itu nak letakkan di mana? Kepada seseorang kalau mendakwa bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala tidak sayang ataupun tidak memberi apa yang ia minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sama juga dengan perbuatannya iblis. Iblis ketika dihalau oleh Allah, diusir oleh Allah subhanahu wa ta'ala, iblis mengatakan, fabima aghwaytani, ya Allah, engkau dah celakakan aku, engkau dah silapkan aku. Dia disandarkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang ingin memberitahukan aku tak salah. Ini Allah yang menyesatkan aku, Allah yang mengelirukan aku, Allah yang menghalau aku. Dia tidak melihat kesalahannya yang dia tak mau taat kepada Allah. Dia tidak mahu mengakui kesilapannya. Ketika disuruh sujud tidak mahu sujud. Justru dilemparkan kesalahan itu kepada Tuhan. Mana ada dosa yang lebih dahsyat daripada orang menyalahkan Tuhannya berbandingkan kepada dirinya sendiri? Bukankah kesalahan itu kalau diakui oleh seseorang dan diinsafi lalu dia bertaubat, boleh berubah orang itu menjadi orang yang mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Bukankah Nabi Adam diangkat oleh Allah menjadi Nabi? Bukankah kata-kata Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, aku zalim pada diriku sendiri. Kalau engkau tidak ampunkan aku, maka aku akan menjadi orang-orang yang rugi. Ampunkan aku ya Rabb, mohon ampun ya Rabb. Dia mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala, diampunkan atau tidak? Diampunkan oleh Allah, diangkat darjatnya, dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diangkat menjadi nabi, menjadi bapa kepada seluruh manusia. Apa yang menyebabkan darjat kenabian itu ditempuh oleh Nabi Adam setelah diberi ampun atas kesilapannya oleh Allah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dalam hal ini Allah berfirman dalam hadits qudsi, aku akan berada pada orang yang hatinya itu insaf untuk kembali kepada aku. Yani dalam kata-kata al-arifin katanya, rubba ma'siyatin awrathat inkisaran, maksiat yang melahirkan penyesalan untuk bertaubat lebih baik daripada ketaatan yang boleh melahirkan kesombongan.
maksiat yang menyebabkan orang itu insaf kembali kepada Allah lebih baik daripada ketaatan yang boleh membawa seorang kepada kesombongan. Ada di zaman Bani Israel orang baik, ahli ibadah. Satu lagi orang maksiat, banyak dosa. Yang maksiat ini kenal dengan orang yang berbuat baik, itu yang taat tuh. Katanya, takkanlah aku ni terus-terus buat dosa tuh. Dia nak insaf. Apa nak buat? Nak berkawan dengan orang yang baik tuh, supaya jadi baik. Maka dia pun datang jumpa dengan orang yang banyak berbuat baik itu. Orang yang banyak berbuat baik nampak kepada orang yang berbuat maksiat ini pandang dengan pandangan hina dan rendah. Kamu jijik, kamu banyak dosa, kamu kotor, kamu dihina. Sementara orang yang berdosa itu ingin insaf, ingin bertaubat, ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan wahyu kepada nabi yang diutus di zaman itu untuk memberitahu kepada dua orang itu. Kau bagi tahu kepada orang yang berbuat baik itu yang sombong, bagi tahu kepada dia Allah hapuskan semua pahala amal baiknya dia karena merendahkan orang tadi. Dan kau bagi tahu kepada orang yang banyak berbuat maksiat yang ingin bertaubat, bagi tahu kepada dia Allah dah hapuskan dosanya semua, sehingga dia dengan orang yang taat tadi mula daripada awal tu beramal, yang satu dihapus daripada dosa, yang satu dihapus daripada pahala. Apa sebabnya? Sebab menghina merendahkan orang yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok bagaimana orang yang berdosa tadi diampunkan dosanya, bermula untuk beramal, yang ini dihapuskan pahalanya karena merendahkan orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tom? Idan di dalam kita menyikapi apa saja yang kita lalui dalam hidup, carilah ruang untuk kita sentiasa berbaik sangka kepada Allah. Kalau kita meminta pemberian dan tidak diberi, barangkali tidak diberi itu yang terbaik bagi kita, karena belum tentu apa yang kita minta kalau diberi itu memberi kebaikan kepada kita. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi mengatakan, wa idza ta'akhkhara matlabun fala rubbama fi dzalika at-ta'khir kullal matma'i fasta'nisi bil man'i war'i haqqahu inna ridha wasful munibul al-ma'i. Kalau pemberian itu tak kunjung tiba, kamu minta tak diberi, mungkin saja tidak diberi atau keterlambatan pada pemberian itu adalah satu pemberian. Ada kalanya pemberian dengan tidak diberi. Orang minta jawatan, orang minta naik pangkat, boleh atau tidak? Boleh. Tapi kalau tidak diberi, jangan buruk sangka. Mungkin saja jawatan itu tak baik bagi dia. Mungkin saja jawatan itu kalau dapat justru dia makin lupa kepada Allah, makin leka, mungkin makin zalim pada orang lain. Kalau minta pemberian rezeki, harta, kalau belum diberi oleh Allah, jangan buruk sangka. Mungkin saja kalau diberi dia akan salah guna pada harta itu, sehingga dia boleh lupa dan menggunakan kepada hal-hal yang haram. Bila meminta sembuh daripada sakit belum tiba, pemberian sembuh dari Allah, jangan buruk sangka. Mungkin saja dengan tidak diberi lagi ditolak daripada penyakit yang lebih besar. Mungkin saja ini untuk mengangkat darjat. Mungkin saja ini akan menjadi penghapus dosa. Bandingkan dengan orang lain yang sakitnya lebih teruk daripada kita. Kalau kita susah, tengok orang lain yang lebih susah daripada kita. Kalau kita bermasalah, bandingkan dengan orang lain bermasalah lebih besar daripada kita. Wahakadha, cari ruang untuk berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Quran, Allah memberikan contoh kepada orang ketika meminta sesuatu diberi lalu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang diminta, yaitu dalam surat Al-Kahfi. Tahu itu apa budak kecil yang dibunuh oleh Nabi Musa alaihissalam? Ya kan? Apa sebabnya? Katanya itu budak kalau besar akan menjadi sebab kekufuran bagi orang tuanya. Orang tuanya beriman, orang tuanya baik, orang tuanya istiqamah, punya anak, yang anak ini kalau membesar boleh menjadi sebab fitnah bagi bapak ibunya. Maka dibunuh oleh Nabi Khidir. Pembunuhan Nabi Khidir kepada budak ini kan untuk kebaikan orang tuanya.
Kalau tidak, menyebabkan orang tuanya kufur. Kalau kufur, dia itu budak dengan orang tuanya masuk dalam neraka. Tapi dibunuh oleh Nabi Khidir anak itu, orang tuanya sedih, tapi kebaikan untuk orang tuanya juga. Itu budak dengan orang tuanya berada dalam syurga disebabkan oleh karena budak itu dibunuh masih kecil, orang tuanya kekal dalam keadaan iman. Jadi perbuatan Nabi Khidir kita secara zahir orang tuanya tidak suka, tapi itu membawa kebaikan kepada orang tuanya. Fahim tom, ada kalanya ubat itu pahit tapi kena minum karena itu menjadi penawar. Hadza berkenaan dengan bagaimana menyikapi Allah pada ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Kaum musyrikin lebih suka menyalahkan Allah. Katanya, kalau Allah tak berkehendak aku menyembah berhala, maka aku tak akan sembah. Tapi karena Allah berkehendak juga aku sembah berhala, maka jangan salahkan aku, salahkan Tuhan. Oh, salahkan Tuhan. Ada seorang datang kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Orang ini mengatakan, apa saja yang dilakukan oleh saya itu adalah perbuatannya Allah. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang cipta kamu, Allah juga yang mencipta perbuatan kamu. Jadi apa saja perbuatan saya, itu perbuatannya Allah. Kalau minum arak, kalau Allah tak berkehendak tangan saya bergerak, punya duit untuk beli arak dan digerakkan untuk ambil arak dan minum arak, maka saya tak akan minum. Tapi karena perbuatan saya dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi saya beli arak, duit yang kasih Allah. Kemudian setangan saya bergerak pun Allah juga, minum pun juga Allah. Jangan ciptakan arak pun Allah juga, kan? Fahim tom? Karena kadang ada orang punya pikiran seperti itu. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mengatakan kepada orang yang mengatakan segala perbuatannya itu adalah perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Atau perbuatannya itu apa saja yang dia buat adalah dikehendaki atau diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali mengatakan, coba kamu angkat kaki kanan kamu. Diangkat. Coba angkat kaki kirinya juga. Kalau tak boleh, kalau perbuatan kamu boleh buat segala-galanya, kenapa kamu yang kanan boleh yang kiri tak boleh? Segala-galanya ada kaitan dengan pilihan manusia itu sendiri. Yang ditentukan oleh Allah terhadap kita hanya diketahui oleh Allah. Yang kita lakukan dengan anggota badan kita adalah pilihan daripada kita sendiri. Ada kaitan dengan qada dan qadarnya Allah? Ya, tapi yang tahu qada qadarnya Allah adalah Allah. Kita bukan menciptakan qada dan qadar, tetapi kita mengambil sebab dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tahu mana baik mana buruk. Kalau di hadapan kita ini racun dan di hadapan kita itu ada madu, kita punya akal beritahu racun berbahaya, madu berfaedah. Orang akan ambil madu untuk diminum dan tinggalkan racun untuk tidak diminum. Apa neracanya? Akal sehat. Tidak mungkin orang mengatakan ambil racun dan diminum, Tuhan yang suruh saya minum racun. Dan dalam hal ini seseorang diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membezakan dan bukan melempar kesalahan kepada orang lain. Katanya, kalau Allah tidak berkehendak saya tak nyembah berhala, termasuk tok nenek saya juga. Katanya, kadzalika fa'ala alladziina min qablihim fahal 'alal rusuli illal balaghul mubin. Kata Allah Subhanahu wa taala, rasul itu hanya menyampaikan kepada kamu, kamu mau dengar silahkan, tak mahu dengar silahkan. Kamu dengar implikasinya adalah nikmat, kamu tak mahu dengar impactnya adalah adab. Kamu ada pilihan sendiri. Wahadainahun hadain, kami tunjukkan kepada kamu dua jalan, ini jalan hak, ini jalan batil. Terpulang kepada kamu nak pilih mana. Orang kalau pergi ke selatan akan sampai ke Johor, tak mungkin sampai pergi ke Kelantan. Terpulang kepada dia nak ikut jalan mana, utara atau selatan. Kalau dia nak pergi ke Kelantan, dia ambil jalan utara ya. Pantai Timur. Kalau dia nak pergi ke Johor, dia ambil jalan menuju ke
selatan. Jadi jalannya jelas dua-dua. Dalam hal ini tidak boleh bersalahkan ini yang bikin jalan salah. Saya nak pergi ke pantai timur, kenapa dia pergi ke Johor? Faham dong? Kan stupid kalau orang akan berkata demikian. Jalannya sudah jelas, ini pergi ke Kelantan, pergi ke Johor. Jangan disalahkan arsitek yang bikin jalan itu. Nah,